Hola chicos, yo soy Virus, bienvenido a un nuevo video. En el día de hoy no es un video cualquiera de los videos que yo siempre hago, pero porque me encuentran así, cambiada con pantalón y peinada. ¿Por qué? Y sushi aquí, porque yo y alguien muy especial fuimos a comprar unas compritas y eso, nos fuimos casi de shopping con nuestros padres y nuestro hermano no estaba por aquí porque se fue para el campo. Entonces chicos, este sushi lo compramos casi ahora mismo y estamos comiendo todos. Así que, porque hay una silla que viene para donde mí, es porque, se está echando para atrás, es porque tengo una invitada muy especial que yo creo que algunas personas la conocen, pero si ustedes no la conocen, si algunos de ustedes no la conocen, pues Amber, sí, chicos, hola. Olías. ¿Me extrañaban? Sí. ¿Me extrañaban? Si no me extrañaron, que váyanse, güey. Mentira. La loquilla. Entonces vamos a comer estos sushi. Y entonces yo nunca lo he probado, así que Claro que sí. así que vamos a probarlo. Yo no me hemos probado y está diciendo mentira. Ok, esto es como la salsa. Espera. La salsa que tiene como aquí es como un poquito Se puede llamar, picante. Mario. Como tiene ajonjolí. El ajonjolí me encanta. Entonces, vamos a entrárnoslo todo a la boca, ¿sí? Ah, sí. Abren la boca, 1, 2 y 3. Ah. Dale un poquito, no seas caña. Rosa. Abre la boca. ¿Cómo están, chicos? Por tu culpa. ¿Qué por mi culpa es qué? Pedí merengue porque ahora no estaba aquí. Voy extrañando, mira. ¿Esto? Su sabor favorito. Y el rojo. Yo no lo extraño. También le gusta ese. ¿Qué? ¿Qué? Vamos a salir con papi de nuevo. Chimosa. Bien chimosita que eres tú. Oye, está grabando, ¿oíste? Chicos, ella No, qué mentirosa. es chismosa. Oye, Porque estaba... Déjalo ahí. Porque ya estamos escuchando las conversaciones de nuestros padres. Chismosa que es. Chicos, por cierto, vayan a ver nuestro video que hicimos, que era haciendo un slime. Voy a mostrar el mío, que está justamente aquí. ¿Y el mío? Está ahí arriba. Ahí está, allá arriba. Ay, bueno, o mañana. Sí, que me quedo. Oh my god, qué delicia se siente. Te doy un secreto. A ver. Qué delicia. Oh my god. Se siente riquísimo, ¿verdad, hermana? Mira, mírenlo, mírenlo. Qué rico. Criollito, sí. Me encanta el arroz que ponen en esto. Está bueno.
Chicos, ustedes, los que son menores no van a entender. Pero ellos son grandes. Vamos a hacer los de 5 para abajo y para abajo. Para arriba. Para abajo. Los de 5 para abajo no, los de 5 para abajo no entienden. Así que Yo he perdido la práctica con estos palitos porque en estos días no hemos comido tanto sushi, así que nuestros padres cocinan ahí viene papi. saluda a la cámara ya que tú vas a salir. Saluda a la cámara. Se llaman chiquillos. Hola chiquillos, sí. Son mis chicos. ¿Dónde tú vas? Un papel y una huevo. Ok. Le voy a quitar el sushi. Muchacha, suelta. Déjale una gripa que a ver la que ya no puede. No, cómetelo, tú no quieres más. Yo tengo 3 aquí. A mí me dieron fue 3. Es que dejar, vamos a preguntarle a Chris si puede. Además estoy hablando. Y eso no es blando, eso es duro. Entonces, perdón. Ten más cuidado. Perdón. Te dije perdón. Se me está sangrando. Ah, se la cayó. Claro que no. ¿Cómo? Vamos Mami, Nata. con el otro. Una. Mami, ven a saludar Entero. a los chicos. Dile hola, chiquis. Hola chicos, Ella es mi mamá. ¿cómo están? Eso es famoso. Vamos entero, Ella así, es famosa entero, en Instagram. entero. Yo la hice. Famosa. No, entero. ¿Cómo que esto? Febrero. Yo dije entero. Y eso está contaminado. Es funny. Me compré, ¿no que me compré los pantalones? Versace. En Versailles. Fueron 3 pantalones. El blanco, el negrito y el azul, sí. 3 pantalones bien chulos y el negro me queda apretado. Más o menos, pero te lo compramos. Medio negro, el medio gris entre negro. Chicos, se lo vamos a mostrar. A mí me compraron un conjuntito. Claro, porque sigo en la escuela y ella también. Me compraron una mochila y un estuche. Precioso. Claro. Estamos en Semana Santa, chicos. Sí, pero obvio no. Estoy preparándome. Oye, no, chicos, yo te comí cosas enteras. Dios mío. Mira. Chin chin. Chin chin. Chin chin. ¿Qué se le decimos? Ay. Lo que yo estaba viendo es Y no. Yo le traigo Coca-Cola. ¿Será que quiero? ¿Será que quiero? Somos muy bromistas, chicos. Es lo que yo estoy bebiendo pipí. La pipí no es naranja. Ay, sí, amarilla. Eso es naranja. Como quiera, se parece. Si no, ¿Verdad? en la cámara parece naranja, amarillo. Entonces, es pipí. Chicos, ¡ay! Yo casi me bebo esto, güey. No manches. Y eso es picante, mi amor.
Oye, no. No. Ay, ¿Qué? te lo voy a decir en secreto, pero no lo sé. Voy a ir al baño, ¿viste? ¿Qué tú quieres hacer Cállate. del uno? Ajá. Ok, vete. Sí, vete a hacer del uno, vete. Es mentira. Me voy. Bueno chicos, mi hermana va a... No sé, aquí, pero bueno. Va a hablar con su mamá. Por un buen rato. Chicos, vamos a hacer parte 2. Vamos a hacer parte 2 en un rato, bye. Bye, chicos. Quítame. Bye, chicos. Bye, bye, bye. Bye.